الحمد لله رب العالمين. وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацалги яцалги, гьаб школал къараб, цинги лъимал школалдаса эркенлъараб заман бугелъул, цинги динияб идараялъ гьаб лъабабго моцӀ лъазабулеб буго лъималазда, масала, иман-ислам малъиялъул моцӀлъун. Ай гъол эркенлъиялдаса пайдаги босун, гьел лъималазда, масала, щибаб росулъ вугев имам ватаниги, гӀалимчи ватаниги, дагьабниги как-кӀалалъул иш мухӀканго лъалев чи ватаниги, кинацаго гьале гьаб лъабабго моцӀалъ кӀвар буссинабизе къваригӀун буго лъималазда иман-ислам малъиялде. Къокъго абунаниха, берцинго битӀун как бай малъизе цо, кӀиабилеб берцинаб къагӀидалда битӀун Къуръан цӀализе малъи кӀиго, лъабабилеб, идараялъ гьабсагӀаталда къватӀибе биччараб фарз абун гьитӀинабго тӀехь буго, гӀемер суал-жавабаздасан гӀуцӀараб, гьеле гьеб тӀехьалда бугеб гӀанасеб къадар, цинги иман-исламалъулги малъизе ккола гьаб лъабабго, масала, моцӀалда лъималазда. ХӀасилал цинги августалъул ахиралда гьарилаха, гьелъул хӀакъалъулъ «Ассалам» газеталдасаги бачӀине буго. Хириял диналъул вацал, ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة». Ва гьал муъминзаби, нужеца нужерго чурхдулги, нужерго лъималги цӀунейила цӀаялдасан, жинда жанир гӀадамалги ганчӀалги рухӀулеб. Аллагьас нилъеда нилъго цӀунейин абун течӀоха Аллагьас. Нилъер агьлуги, нилъерго черх гӀадин Аллагьас цӀунизе тӀадаблъун гьабуна. Аллагь жиндаса разилъаяв имам Гъазалияс абулеб буго: «Эбел-инсуцайила жудор лъимал дуниялалъул цӀаялдаса цӀунулел ругила, гьаб жужахӀалъул цӀаялдаса цӀунизе кинила эбел-инсуца хӀаракат бахъулареб?» Нилъеда бихьула, хириял диналъул вацал, нилъер гӀумруялъул бащдаб гӀумру нилъеца лъималазе гӀоло кьола. Гъоб ургьиб эбелалъе кигӀан захӀмат бихьулеб гъоб лъимер бачулаго, лъимер гьабулаго кигӀан гьелда захӀмат бихьулеб. Гьелдаса хадуб гъоб нилъеца хьихьун тарбия кьун гӀезабула. Цинги къваригӀарабщинаб жо чӀезабун школалда 10 соналъ цӀализарула. Гьелдаги толаро, нилъеца лъималазе цинги хӀукуматалъул цӀалиялде цӀализе ритӀула. Цинги киса-кибго ришват кьунги, масала, гьезие хъулухъ балагьула. Гьезул, масала, бащдаб гӀумру нилъер гьезул лъималазул ургъалилъуна, хириял диналъул вацал. Гьебгощинаб гьезие захӀматги цӀан, гьеб хӀалалда цинги нухдаги тӀоритӀун, къиямасеб къоялъ гьеб нилъер лъимал, нилъер, масала, иман-ислам лъаларел, диникъал рахъанани, гьалеха гӀилмуялъул тӀахьазда хъвалеб буго, тӀоцере нилъгун дагӀбадизе рахъулел тушбаби гьел рукӀизе ругила. ХӀисаб гьабе гьеб жоялъул, пикру гьабе, хириял диналъул вацал. Жакъа нилъеца добгощинаб захӀматги гьезда тӀад, цинги захӀматги цӀан, ахиралда цинги нилъеда данде, масала, нилъерго тушбабилъун рахъизехъин руго нилъерго лъимал, цинги иман-исламги как-кӀалги лъаларел ратанани. ХӀатта гӀилмуялъул тӀахьазда хъвалеб буго, къиямасеб къоялъ бусурманчиясул бищун кӀудияб мунагьин абулеб буго, жиндирго агьлу ислам лъалареллъун рати. Гьелдаса кӀудияб муъминчиясул къиямасеб къоялъ кӀудияб мунагь букӀунарилан абун хъвалеб буго. Гьелъ, хириял диналъул вацал, нилъеца кутакаб хӀаракат бахъизе ккола гьеб суалалда сверухъ. Гьелда тӀадеги гьабсагӀаталда цинги мадрасаби къан руго. Киса-кирго, масала, лъимал цӀализе росиялъул хӀалтӀи гьабизехъин буго. Гьеб бакӀалдаги, хириял диналъул вацал, гьеб гӀилму гьитӀи-бикъинаб жо гуро гьеб. Нилъеца гьелда тӀад, масала, кутакалда кӀвар кьезе ккола. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, 600 гӀанасеб хӀадис буго, гӀилмуялъул хиралъи бицараб. Гьеб гӀадатияв чияс гуроха бицулеб, хириял диналъул вацал. Аллагьасе бищун вокьулев, тӀолго гӀаламалъе рахӀматлъун витӀарав гьев аварагасул хӀадисал руго, масала, 600 гӀанасеб гӀилмуялда хурхун рачӀарал. Гьеб гӀилмуги цӀаличӀого, гьел лъимал, масала, ракъун холилан абун, магӀишат гьечӀого хутӀилин абун, Нилъеца гьел лъимал цӀализе ритӀичӀого тей, гьебги нилъер кӀудияб цинги иманалъул загӀиплъи буго. Дица гьел хӀадисазул цо хӀадис цӀалун тела нужее. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нужеца гӀилму тӀалаб гьабейила. ГӀилму тӀалаб гьаби жибго Аллагьасукьа хӀинкъи кколила. ГӀилму тӀалаб гьаби цинги гӀибадат кколила. ГӀилмуялъул бицен гьабиги аварагас абулеб буго тасбихӀ кколила. ГӀилмуялъул цӀех-рех гьаби Аллагьасул нухда гъазават гьаби кколилан абулеб буго аварагас. Цогидазда малъи садакъа кколила, цогидазда гьеб кьей Аллагьасде гӀагар гьарулеб лъикӀаб гӀамал кколила. ХӀалалабги хӀарамабги жо гьелъ батӀа бахъулила. Алжаналде унеб нухги гьелъго янгъизабулила, гьебги гьелъ бихьизабулила. ЦохӀого янгъизго вугев чиясул ракӀ гъвезабулебги гӀилму бугила. Гъурбаталда чияр ракьалда вугев чиясеги цинги гьудул-гьалмагълъунги гӀилму букӀунила. Халваталда вугев чиясул чигун гаргадулеб жоги гӀилму букӀинилан абулеб буго аварагас. Къварилъиги гӀатӀилъиги ккараб мехалъ хьвадизе кколеб нух малъулеб, нилъее нух малъулеб далилги гӀилму бугила. Цинги тушбабазде данде ярагъги бугила гӀилму. Цинги гьудул-гьалмагъзабазда гьоркьоб мун берцин гьавулеб жоги бугилан абулеб буго аварагас гӀилму. ГӀилмуялдалъун Аллагьас цо хасал гӀадамал гӀилму кьурал чагӀи цӀакъ тӀадегӀан гьарулила, цинги Аллагьас гьел лъикӀлъиялъе халкъалъе церехъабилъун гьарулила. Гьел лъикӀал чагӀазул гӀадамаз цинги асарал цӀехолила, гьезул цинги гьездаса мисал босулила, гьезул гӀакълуялде гӀенеккулила, малаикзабазулги гъол гӀилму щварал чагӀазулгун масала гьалмагълъи гьабизе, гъозул кутакаб масала хьул букӀунила малаикзабазулгицин. Малаикзабаз гьезда куркьбал рахулила. Цинги ралъдал ччугӀбуца, гӀалхул хӀайваназ, кинабниги ракъдаллъиялъул ралъдал хӀайванаца гӀалимзабазул цинги мунагьал чурейин абун Аллагьасда гьарулила. Гьаб буго, хириял диналъул вацал, цо хӀадисалъул магӀна. ХӀисаб гьабе, цинги 600 хӀадисалда жаниб кигӀанха гӀемераб жо бугеб, гьеб масала гӀилмуялъул хиралъи бицараб. Хириял диналъул вацал, нуж магӀишаталдаса хӀинкъуге, Аллагьас нилъ магӀишатгун ритӀун руго, нилъер ризкъигун цадахъ ритӀун руго дуниялалде. Нилъер эбел-инсул ургьи нилъ ругеб мехалъго, нилъер масала хъвала ризкъиги хъвала нилъер, ажалги хъвала нилъер. Аварагасул гӀемерал хӀадисазда буго, масала, хвалица кин, масала, инсан ворчӀизе толарев, гьедин ризкъиялъги тӀалаб гьабулила инсан. Гьеб жиндие хъвараб жо гьев инсанасе киса бачӀунги кин бачӀунги бачӀинчӀого хутӀуларо. ТӀаде жоялъе гьабсагӀаталда цо теологияйин абунги бугелъулха, кӀиябго светский гъоб цоябги малъулеб. ГъорегӀаги ритӀеха гьедигӀанго нилъер иманалъул таваккал гӀолареб батанани, лъимал цӀализе ритӀизе ккола, хириял диналъул вацал. ГьечӀонани цинги дуниялалдаги чанги эбел-инсул керен туризабула лъималаз, адаб гьечӀел цинги, Аллагь лъаларел лъимал рахъанани эбел-инсул керен туризабула, къиямасеб къоялъги тӀоцере нилъгун рахъулел тушбабилъун рахъизехъин руго. Цинги гьеб кутакалда кӀвар кьезе кколеб суал буго, нужго ургъе, хириял диналъул вацал. Гьанже цо тӀарикъаталъулги цо жо бицизе бокьун буго дие, гьаб устар ккеялъул хӀакъалъулъ. Гьаб тӀехь ккола, гьалда Фатавил чӀухъийин абула. Гьаб буго Гъуниб районалъул ЧӀохъа МухӀаммад ГӀалица хъвараб тӀехь. ХӀурият бахъилалде цебе хъвараб, Шура басмаханаялъ кьабизеги кьабураб тӀехь буго. Гьаб тӀехь цӀалараб мехалъ дида ракӀчӀун абизе кӀола, гьасда ващадав гӀалимчи Дагъистаналда, Шималияв Кавказалда, Россиялда, Татаристаналда цониги вукӀинчӀин абун дида ракӀчӀун абизе кӀола. ГӀарабиялъ вукӀун ватанани гьеб дида лъаларо. Амма гьаб нилъер масала, гьаб сверухълъиялда гӀарабиязул ракь тун гьасда вахарав гӀалимчи гьасдаса цевеги вукӀун ватиларо, гьадинаб тӀехь гьечӀо жеги масала шаригӀаталъул. ГьедигӀан кутакаб, жакъа гӀалимзабазда битӀахъе масала лъабго тӀамач мухӀканго бичӀчӀун цӀализе кӀолареб гьедигӀан кутакаб шаригӀаталъул тӀехь буго. Суалазе жавабги кьун, масала, фатва кьураб тӀехь буго МухӀаммад ГӀали ЧӀухъиясул. Гьаниб тӀарикъаталда сверухъ, устар кквеялда сверухъ гьесие кьолеб буго гьадинаб суал. ТӀарикъаталъул тӀахьазда батулила, шайих кквей, цинги нафсалъул цинги дару гьабизе лъалев, гьев шайих кквей кинавниги инсанасда тӀадаб фарз бугин абун батулила. Шайих гьечӀев чиясул масала, шайихги масала, шайих гьечӀев чиги Аллагьасдахун гӀасилъарав чи вукӀунила, аварагасдахун гӀасилъарав чиги вукӀунила, гьев чиясул шайихги шайтӀан букӀунилан абун хъван батулила тасаввуфалъул тӀахьазда. Гьеб жо битӀараб бугищин абун цӀехолеб буго гьаб МухӀаммад ГӀали ЧӀухъиясда. Гьес абулеб буго, ما ذكره الأئمة في كتبهم. Гьес гьаниб хъвалеб буго, ما ذكر في السؤال, гьеб суалалда рехсараб жойилаха, حق, хӀакъаб бугила, لا شك فيه, гьелда жаниб кинабгӀаги шаклъи гьечӀила. Ай, тӀарикъат кквей тӀадаб букӀинги, тӀарикъат ккечӀев чиясул шайх шайтӀан букӀунилан абураб жоги, гьеб тӀарикъатда устарасухъе унарев чи Аллагьасдахун, аварагасдахун гӀасияв вугин абураб гьеб рагӀийила кутакалда битӀараб жо бугила. Гьедин бицун бугила цинги дуниялалдаго машгьурал имамзабаз. Цинги гьезул хӀакъалъулъ, масала, ШафигӀияб мазгьабалъул имам Гъазалияс, Ибну ГӀабдиссаламица, Субкияс, СуютӀияс, Шайхул Ислам Закариял Ансарияс, цинги ШафигӀил мазгьабалъул имамзабаз гьедин рехсун бугила. Гьединго Насирул Лакъанияс, Зарукъица, цинги Маликияб мазгьабалъул имамзабазги гьедин абун бугила. Хайруддин Рамалияс, ХӀамавияс, гьезги абулеб буго, масала, цинги тӀарикъат тӀадаб бугин абун. Гьарави, цинги Ибну Наджар абулев, хӀамбалил мазгьабалъул, ункъавго мазгьабалъул имамзабазул цӀарал рехсолел руго, гьел кинацаго гьеб тӀадаб бугин абун мухӀканго хъван бугила. Гьанже хадубги гьас абулеб буго, масала, гьанже щибха гьабилеб гъоб тӀадаб бугин абураб мехалъ, гьаб суалалда буго, гъодин бугелъул мехалъ гьанже Дагъистаналъул чагӀаца щибха гьабизе кколеб? Гъодин устар ккей тӀадаб бугелъул. Гьас гьаниб хъвалеб буго, цинги, الذي نفعله, нилъеца гьабизе кколеб жо, هو اتخاذ شيخ مرشد لنا, нилъеца балагьизе кколила, нилъ хӀакъаб нухалда тӀоритӀулев муршид балагьизе кколила, нилъехъе гьев кквезе-щвезе рес батанани, сапарги гьабун хӀажалде, цинги, وبالصرف إليه بصرف ما يجب صرفه في سفر الحج. ХӀажалда хвезабулеб гӀарац хвезабунги, нилъецайила шайх балагьизе кколила. Гьевги щвечӀунани, кинго ватизеги ватичӀунани, масала, гьеб мехалъ цинги аварагасде салат битӀиялда тӀадчӀей гьабейила. АлхӀамдулиллагь, нилъее Аллагьасе рецц буго, хириял диналъул вацал, нилъер Дагъистаналда руго гьединал хӀакъал муршидзаби. Нилъее Аллагьас кьунги руго гьел. Гьалеха дица гьанже нилъер гьав ЧӀикӀаса КӀудияс, къуддиса сирругьу, малъулеб тӀарикъатги, малъулебщинаб жоги, гьанже 100-200 соналъ цебе бахъараб МухӀаммад Амин ал-Курдияв абун, Мисриялда вукӀарав, Египеталда вукӀарав гӀалимчи вуго, гьагъасул тӀехьги цӀале, гьаб нилъеца гьабулеб тӀарикъатги цӀале, кинабго рахъалъ данде кколеб буго. Цинги киналниги тӀарикъаталъул тӀахьазда гъоб устарлъи кьеялъулги, гъоб малъиялъулги, киналниги адабалги цо гьечӀого шартӀги кинабго жо жиндир нухдаса унеб буго. Гьеб Аллагьас нилъее нигӀмат кьун буго, хӀажалда инеги кколаро, хириял диналъул вацал, нилъее Аллагьас кьун буго. Гьанже дида божизе ккеларо, хириял диналъул вацал, гьав МухӀаммад ГӀали ЧӀухъи шаригӀаталъул жиндир заманалда дуниялдаго машгьурав имам вукӀана, гьасда гӀаги божизе ккола, гьасда гӀамалги гьабизе ккола. Гьаб тӀарикъат, масала, кквезе кколаро, устар кквезе кколарин абун гаргадулел чагӀазда гьаб тӀехьалъул кӀиго хӀуш берцин, кӀиго, масала, тӀамач берцинго цӀализе кӀоларо. Гьединал лъавукъал жагьилзаби руго гьел. Гьел руго, хириял диналъул вацал, ахираталъул нухда, Аллагьасде нилъ унеб нухда, нилъер Аллагьасде унеб нух къотӀулел гъачагъзаби руго гьел. Нуж гьезда божуге, Аллагьас нилъее хӀакъаб жо кквезе тавфикъ кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.